Herkesin gözü bizim üstümüzde tabii. Ay kül kedisi gibi. Dur. Gül kedisi. He, sonra da ne oldu biliyor musun? Toprak en başta bütün davetlere şey dedi. Benim için çok değerli olan birisini sizinle tanıştıracağım. Şimdi bu olaylardan sonra Halil'le Rıfat kızımın üstüne gelmesin. Acık sıkar. Toprağımın sahip çıkmasından sonra. Benim civan mert oğlum onların ağzının payını vermiş. Öyle sağlam kalbi vardır ki benim oğlumun. Ne Rıfat ne Halil onun karşısında duramaz. Ama ben dedim, etme bulma dünyası. Almamaz duman ahını çıkar ahiste ahiste. İstemiyorum baba, istemiyorum. Yemeyeceğim. Allah Allah. Fatmana. Bir bakıver Fatmana. Kız. Ha? Toplaşıp gelivermişsiniz. Ha? Marazat mı çıkaracaksınız? Bana bakın. Yeminle size Allah yarattı demem. Nerede benim keserim? Alırım alayınızı ayağımın altına. Kızım hakkında tek bir kötü söz söylerseniz... Biz özür dilemeye geldik Fatma. Bir hata ettik. Cehallığımıza verin. Gonca kızım, sen de affet bizi. Sana da çok büyük haksızlık ettik. Hani bize yaptığın bir teklif vardı ya, hala geçerliyse biz ediyoruz. Fatma ana, biz yanlış yaptık. Büyüklük sende kalsın. Gonca kızım, yavrum, affet. Estağfurullah. Gonca kızım, sen bizim oraya gelsen, misafirimiz olsan. Keşkek yapacağız. Zıplak da var. Seninle Fatma'ya uygun şöyle çok güzel bir sofra kuracağız. Hem yer hem konuşuruz. Hadi kurbanın olayım, kırma bizi. Kız. Ne oluyor size? Kafanıza taş mı düştü sizin? Kızımı rüyanızda gördüğünüzde kapısına mı dayandınız? Ha? Ne öyle yemekler hazırlamaklar falan? Hayırdır? Ne işler çeviriyorsunuz siz? Ha? Kim çıkacak bunun arkasından? Ya beni niye götürüyorsunuz anlamıyorum ki yani. Siz gitseydiniz kadın kadına ne işim var benim orada ya? Aman hep evde oturup duruyorsun zaten. Senede bir değişiklik olur işte. Ha, birlikte gidiyoruz işte ne güzel. Kızını da yalnız bırakmayacağım fena mı? Bak bunlar böyle fikir değiştiler ya. Başka şeyler diyorlar. Dur bakalım ne oluyor bunun altından ne çıkacak? Akıl akıldan üstündür. Sen bizim yanımızda dur ki. Değil mi ama? Gidince anlayacağız Fatma Hanım. Anlarız kızım anlarız. O takke illaki düşecek. O kerde görünecek. Sen gör bak. Yaz bu Zeynep niye gelmedi? Katmer var. Zıplak var değil mi? Yufka ekmeği var. Bu çatlayıncaya kadar yerdi. Ya gelmek isterdi de Arda ile buluşacakmış. Bilmiyorum önemli bir şey konuşacaklarmış. Erdal'le mi buluşacak? Neymiş ki o kadar önemli olan? Bilmiyorum. Hiç anlamadım ben. Gonca hoş geldin kızım. Hoş bulduk. İyi ki geldin buralara yavrum. Davetiniz için teşekkür ederim. Hadi kızım hadi. İşler bekliyor orada. Hadi bakayım çabuk. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş bulduk. İçiniz yanlıştır. Hadi bakayım gana için gari. Hadi kızım dağıtıver sen. Ben de işlere bakayım. Babacığım. Ya Fatma benim ne işim var burada? Niye getirdiniz beni buraya? Birazdan göbek de atar bana. Aman sen de bak ne güzel hazırlık etmişler. Yiyeceksin içeri o kadar değil mi? Sonra spor etmek lazım. Kızıyor. Kolay gelsin. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ayağınıza sağlık. Rahatsız olmayın. Ayağınıza sağlık. Merhaba. Ben Adnan Fuat Demirci. Ay, hoş geldin. Hoş geldin sen. Kuzum. Yavrum el öpenlerin çok olsun. Sen nerelerdeydin böyle?
Anlatacağım Fatma Hanım. Nasılsın? İyi misin? Hadi bir çön bakayım bir yanıma. Tahir Bey nasılsınız? Gonca, gerçekten annene ne kadar çok benziyorsun sen. Siz bizi nereden tanıyorsunuz? Söylenenlerden, anlatılanlardan. Ben aslen Ispartalıyım. Mehmet benim abim sayılırdı. Yurt dışındaydım, yeni geldim. Isparta küçük yer bir de. Havadisler çabuk yayılır. Ya sen bunca senedir neler ettin bir anlat bakayım bana. Fatma Hanım, Bulgaristan'daydım. Ben gülden, lavantadan başka hiçbir şey bilmem. Gittim orada işimizi yaptım. İşler iyi gitti. Yolunda gitti ama yetti. Artık memlekete dönüp yatırımlarımı burada yapmak istiyorum. Hayırlı olsun. En bereketli toprak insan kendi memleketinin toprağıdır. Fabrikada açacağım burayı. Var. Gonca Hanım'ın projesinden haberdarım. Aslında onu konuşmaya geldim buraya. Ben kendisine destek vermek istiyorum. Siz üretici kadınlarımızla konuşup anlaşmışsınız zaten. Ben de açacağım fabrikada gül ve lavantayı sizden almak istiyorum. Gerçekten mi? Mehmet abim için hiçbir şey yapamadım ki ben. O beni yıllarca koruyup kolladı. Şimdi kızına destek olarak ona olan borcumu biraz olsun ödemek istiyorum. Tabii Tahir Bey'in de onayı olursa. Yani Gonca ne derse o. Ama düşünmek gerek. Böyle damdan düşer gibi birdenbire olmaz yani, değil mi? Ben beklerim.